In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Laetare Dei. Ad aedificator fundita meam. Vidicam, Deus, sine causa mea vigentem sancta abominare gloriosa errore mei. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repelisti et quare testiscedo in offidium inimicus. Vidicam lucem tuam et veritatem tuam, ipsa benedicunt Ierusalem, montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et in tuo altare, Dei, ad aedificator fundita meam. Offidebant in cithara, Deus, Deus meus, quare tradidis, quare conturbas me? Spero in Deo, quoniam ad hoc confitibor eius altare, fortis mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo laetare Dei. Ad aedificator fundita meam. Altar nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor devotente Beatae Mariae semper Virgini, Beati Michaeli Archangeli, Archangelum Sancti, Sancta Apostolum Petri et Pauli, Sanctorum Episcopibus, Patri Vicariis, Praeteris, Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illico precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Archangelum Sanctum, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, Sanctos Episcopos, fratres, orare pro ne Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, frater, quia peccavi nimis consideratione et verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illico precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Remissione peccatorum nostrorum, fiat nobis omnipotens misericordia Dominus. Amen. Deus, qui conversos vivificaris nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare turma nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In medio ecclesiae aperi vitas, Deus, et incepi quidem, Domino, spiritu sapientiae et intellectus. Stolam cordī induit eum. Bonum est confitere Domino, psalmum beatissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In medio ecclesiae aperi vitas, Deus, et incepi quidem, Domino, spiritu sapientiae et intellectus. Stolam cordī induit eum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus ex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filius Unigenitus Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe orationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ad arduaque pro nominis tui non gloria et animarum salutis beato Laurentio confessori tuo atque doctori spiritum sapientiae et fortitudinis contulisti, da nobis in eodem spiritu et agenda cognoscere et cognita eius intercessione perficere, Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui te cum Filio et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Exaudi nos, Deus, salutaris hostia, et sicut beatae Praxedis virginis tuae festivitate gaudemus, ita fidei devotionis erudiamur affectu. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui te cum Filio et Trinitate Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Timotheum. Carissime, testifico coram Deo et Iesu Christo, qui iudicaturis est vivos et mortuos, adventu ipsius et regnum eius, praedica verbum, insta opportune, importune, argue, obsecra, igre praenomini patientia doctrinae. Ille iterum tempus cum salutium nos sustinebunt, sed ad sua desideria conservabunt silvagistos, prurientes orbibus, et a veritate quidem oritum advertent, ad fabulas autem convertentur. Tu vero vigila, in omnibus labora, opus fac evangelisti, ministerum tuum imple, sobrius esto. Ego enim iam dedi more tempus seductionis meae instat. Bonum certavi, certavi, cursum consummavi, fidem servavi. Ille illico reposita est mihi corona iustitiae, quam reddit mihi Dominus illa die iustus iudex. Non solum autem mihi, sed iis qui dirigiunt adventum eius. Deo gratias. Vos iussi veritatis, patientia, benignior et benedictio. Rex misericordiae ipsius non supplantabetur Iesus Deus. Alleluia, alleluia. Amavit enim Dominus et ornavit eum, stola gloriae iluit eum. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore dixit Iesus discipulis suis: Vos estis saepiore, quos saliva nudit, vos animetur. At nunc illum pane tota mihi mitatur foras et conculcetur ad hominibus. Vos estis lux mundi. Non post est civitas abscondis supra montem posita, neque accendunt lucernam et ponunt eam sub modum, sed super candelabrum, ut luceat omnibus qui in domo sunt. Sic luceat lux vestra coram hominibus, ut videant opera vestra bona, et glorifichent Patrem vestrum qui in caelis est. Nolite putare quoniam veni sobri legem aut prophetas, non veni solvere, sed adimplere. Amen quippe dico vobis, donec transeat caelum et terra, iota unum aut unus apex non peteribit a lege, donec omnia fiant. Qui ergo solvit unum de mandatis istis minimis et docuit sic homines, minimus vocabitur in regnum caelorum. Qui autem fecit et docuit, hic magnus vocabitur in regnum caelorum. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iussus Papa prohibitus ita dixeris, qui libera est sanctificabitur. Suscipia, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sue sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias damus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant, angeli, adorant omnes nationes et eum potestates caeli utrumque virtute delegata Seraphim socii exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces submittibus deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Господь, пурgatoriibus. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus praeceptis salutaribus mundi et divinae institutione formaribus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine vobiscum. Domine vobiscum. Domine vobiscum. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis scoliatione verbo et opere, Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus, remissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens misericordiae Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Fidelis servus Dei, pudens quem constituit Dominus servum reliquiam suam, ut aeternis in tempore tibi semens suam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ut nobis, Domine, tua sacrificia dent salutem, beatus Laurentius confessor tuus et doctor egregius, qui sumus precator, accedat, per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Satiasse, Domine, familiam quam honoribus sacris, eius qui sumus semper intercessore nos effobe, cuius sollemnia celebramus. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Inizio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum non est nimic quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lucem tenebris pungit, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homines a Deo, quod non erat Ioannes, hic venit testimonium, et testimonium credibile de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed testimonium credibile de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omne hominem, et veniet in mundum. In mundo erat, et mundum per ipsum factus est, et non erunt per eum. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt, dedit illis potestatem filii Dei fieri. His qui crediunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vimini gloriam eius, unam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus gementes et plangentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Filii Mariae. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus propium, a te clamantibus profectis respice. Et intercedente pro nobis Immaculata Virgine Redemptrix Maria, cum beato Iosephus eius sponsi, beatis Apostolis tuis Petro et Pauli et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertari exaltatione sanctae Madre Christi defundimus, misericordia Domini exaudi et pro nobis miserere. Amen. Sancti et Archangeli defuncti in prego, contribuissem et subia diabolis et presidium. Impetre illi, Deus, supplices deprecamur, tu qui feci ministri caelestis Satanae ad vos quis petus malignos pro perditionem Mariae Mater in mundo, divina fert utrum infidam retrobem. Amen. Cor Iesu castissimo. Miserere nobis. Cor Iesu castissimo. Miserere nobis. Cor Iesu castissimo. Miserere nobis.